Welat Şîrin, binatê Xarpêt û Malatî. Şima vanê Kömürhan Köprüsü. Tiya erdê Xorasan o. Xorasan, welatê ma Zaza. Kotî binê tunel. Tiya ra tunel ada o. Oraya kerdo kilme yanî. Ma verê xwu dawo welat, ewro ra tipîya welat de xebitîyenê. Eger şima vanê Zazayê miletê kamca ya, vacên Dewlemîstan, Core, Firat û Dîcle, Xorasan, welhasil pêro ci ra vanê Zazana. Yo kiştê xwu wextê xwu de guretine hetanê Asya şînê. Pero bîn hetanê ma vaj ewro sinirê Yunanîstan vanê, uca şenê. Şu coğrafyaya pîl a. Yo kiştê xwu hetanê sinir Baxdad, erdê ewro Îran, Îranîyan tê cuyenê, pêro pîya. Bes ewro ma bîyê lete, ziwanê ma bîyo lete. Ma kar û xebatê zonê xwu dir wazenê xwu tepişinê tipîya. Neyse embazên, wisar o, dar û gil, bir, her çî rind o ama etîya de ma va qey ez pirdê bigêrî, pirdo tarîxî. Na semeda ez dekota binê, ma vacê tunelan. Erdê welatê ma mi va ya, wisar, dar newe pind kerdo, gil xwu wirde wirde keno a, pel dano. Etîya wertê Malatya û Xarpêt o. Ez ewro şina Diyarbekir. Etîya Malatya şima zonê qeysî zaf ê. Koyanê cor de tîya ra nasenê, hema serê xwu, sarê xwu de vor, vor bilekî estibî. Ama erd nerm o. Zaf weş o. Boyê xwu zaf weşîna merdimî. Heqeten merdim no erdo pak de, no welato pak de, hewayê xwu zî pak o, xwu serbest vîneno, xwu azad vîneno, xwu sey xwu vîneno. Yanî etîya de merdim, ya zî kî merdim xwu sobna azad vîneno. Her wext şima weş bo.